Malgré la pluie, malgré la tempête, Maoti te veru. Qui peut nous séparer de l'amour de Dieu, n'est-ce pas ? Nā vai e faʻataʻa ia tātou i te aroha o te Atua? Donc, bon sabbat à tous. ʻIa maitaʻi tātou i teie mahana tāpati. Sabbat aux membres, aux invités. Tae noa atu te mau mero e te mau manihini. Ben, sentez-vous à l'aise, hein ? ʻIa nehenehe tātou ʻia au maitaʻi tātou i roto i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Faites comme chez vous, parce que ici, c'est pas chez moi. ʻIa riro atoʻa tō ʻoutou oraraʻa i teie poʻipoʻi mai tā ʻoutou e ora nei i roto i tō ʻutuāfare, nō te mea i ʻō nei, e ʻere ia tōʻu oraraʻa. Ce lieu n'a que comme propriétaire le Dieu seul. Ce lieu n'a que comme propriétaire Dieu, le Dieu. Teie vāhi, ʻo te Atua ia te Fatu. Donc, aujourd'hui, j'aimerais qu'on puisse se diriger vers une montagne. I teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei au e arataʻi i tō tātou manaʻo i niʻa i te hōʻē mouʻa. Une montagne où Jésus a donné un sermon. I te vāhi i reira Ietu i te aʻoraʻa mai. Un sermon particulier pour un groupe particulier. Te hōʻē aʻoraʻa taʻa ʻē, e nō te hōʻē pupu taʻata taʻa ʻē mau. Les disciples, ses disciples. ʻOia hoʻi, tāna ra mau pipi. Donc, nous n'allons pas voir tout l'ensemble du sermon. ʻEita tātou e hiʻo pāʻatoʻa mai i te mau aʻoraʻa. Mais la porte d'entrée du sermon. E hiʻo mai rā tātou i te ʻūputa nō te tomoraʻa i roto i teie nei aʻoraʻa. Car si nous ne passons pas par cette porte, Mai te peu ʻeita tātou nā roto i taua ʻūputa ra i te tomo, nous ne pouvons pas voir la beauté, ʻeita tātou e ʻite i te neheneheraʻa, comprendre la valeur de ce sermon. Te māramaramaraʻa e te faufaʻa mau o teie nei aʻoraʻa. Donc, la première béatitude. ʻOia hoʻi, te aʻoraʻa mātāmua. J'aimerais qu'on prie tout d'abord ensemble. E pure rā tātou nā mua roa. Éternel, Iehova, qu'en cet instant tu puisses éclairer ce lieu. I teie taime ʻia nehenehe ʻoe e hōroʻa mai te māramaramaraʻa i roto i teie vāhi. Surprends-nous par ta grâce. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia hōroʻa mai i tō ʻoe ra aroha. Agis par ton saint nom et pour la gloire de ton Fils. ʻIa ʻohipahia nā roto i tō ʻoe ra iʻoa e te hanahana nō tā ʻoe Tamaiti. En Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Donc, heureux les pauvres en esprit. E ao tō te haʻehaʻa ʻāʻau. À leur époque, I roto i te tau, tō rātou tau, les Juifs interprétaient que lorsque vous êtes pauvre matériellement, te tātararaʻa a te mau ʻāti Iuta ïa, terā ïa manaʻo ē, ʻia veve ʻoe i roto i te oraraʻa pae materia, vous êtes également pauvre spirituellement. Hau roa atu i te reira, te oraraʻa pae vārua, mea veve atoʻa ïa. Donc, les Juifs disaient, E tē parau ra te mau ʻāti Iuta. Et parfois nous sommes coupables également, E te tahi taime e mau feiā hara anaʻe tātou, faʻautuʻahia. Que si vous êtes bon, Mai te peu mea maitaʻi. Si vous faites tout ce que Dieu vous demande de faire, Mai te peu e rave ʻoutou i te mau mea tā te Atua e ani mai ia tātou i te rave. Si vous venez à l'église, Mai te peu, haere mai ʻoutou i te ʻētāretia. Payez la dîme, Te hōroʻaraʻa i te tuhaʻa ʻahuru. Si vous êtes circoncis, E mai te peu ʻua piritomehia ʻoutou. Et cetera. Hau roa atu i te reira. Donc Dieu ouvrira les écluses des cieux. E pāhono mai e te Atua, ʻaore rā e ʻiriti mai te Atua te mau ʻūputa o te raʻi. Et vous remplira de bénédictions. E nāna ʻoia e fāʻi i te mau haʻamaitaʻi. Donc pour un Juif, Nō te mau ʻāti Iuta, une personne riche matériellement, te hōʻē taʻata mea rahi tāna faufaʻa i te oraraʻa pae materia, riche en bonnes œuvres, e te faufaʻaraʻa i roto i te ʻohipa maitaʻi, est béni. Mea haʻamaitaʻihia e te reira i te Atua. On appelle ça aujourd'hui le judaïsme. E ʻitehia teie taime te parau nō te mau nūnaʻa Iuta. Et pour ceux qui sont pauvres, E nō rātou i roto i te oraraʻa veve, c'est parce que Dieu met sa malédiction sur eux. Nō te mea ē, ʻaita te Atua e haʻamaitaʻi i te reira mau taʻata. Car ils ne sont pas bons et ne font pas de bonnes œuvres. Nō te mea e ʻere te mau feiā maitaʻi, e ʻere te mau feiā e rave nei i te hinaʻaro o te Atua. Prenons l'exemple de l'homme riche, je pense que vous le connaissez. E rave na tātou i te hiʻoraʻa nō teie taʻata moni, pēneiaʻe ʻua ʻite mai tātou. Matthieu chapitre 19, verset 16. Mataio i te pene 19, ʻīrava 16. Donc ce jeune homme riche vient à Jésus en disant, Teie te taʻata ʻāpī haere nei iā Ietu ʻo tē parau atu ē. Dans d'autres versions, il dit, Bon maître. I roto i te tahi tātararaʻa tē parau ra ē, e te ʻorometua maitaʻi ra ē. Que dois-je faire pour obtenir la vie éternelle ? E aha te mea e rave ai au ʻia fānaʻo vau i te ora mure ʻore? Et la première chose que Jésus essaye de le faire rappeler E te mea mātāmua tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo, est que personne n'est bon, mais Dieu seul. Tē parau ra Ietu, ʻaita e taʻata maitaʻi, te Atua anaʻe rā te maitaʻi. Donc, l'homme riche E teie taʻata moni, a entendu parler des bonnes œuvres de Jésus, ʻua faʻaroʻo ʻoia i te mea ʻohipa maitaʻi tā Ietu e rave nei. Des miracles, des enseignements. Te mau temeio, te mau haʻapiʻiraʻa. Donc, voyez-vous, lorsque vous faites quelque chose de bien, ʻIa ʻite anaʻe ʻoutou, ʻia rave anaʻe ʻoutou i te ʻohipa maitaʻi, vous êtes vu comme quelqu'un de bon. E hiʻohia ʻoutou mai te hōʻē taʻata maitaʻi ra. Mais Jésus s'identifiait tellement à la nature humaine Nō te mea hoʻi ʻua faʻariro Ietu tōna oraraʻa i roto i te hiʻoraʻa te taʻata nei. Il lui dit, ʻO tē parau atu. Nous, les êtres humains, ʻOutou, tātou, te mau taʻata. Nous ne sommes pas bons. ʻAita e mea maitaʻi ē. Puis, sautons un peu l'histoire, allons jusqu'à la fin. ʻIa haere anaʻe mai tātou i te pae hopeʻa o teie nei ʻāʻamu. Car c'est là où je veux vous attirer votre attention. Terā te manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e huti mai, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia māramarama i teie vāhi. Lorsque Jésus dit à ses disciples, Tō Ietu parauraʻa i tāna ra mau pipi. Après que l'homme riche, ben, s'en va triste. Muri noa mai tō teie taʻata moni haereraʻa i roto i te hōʻē ʻāʻau peʻapeʻa. Il dit, il est très difficile à un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. E tē parau ra e faʻaō taiata te taʻata taoʻa i roto i te pātireia o te Atua. Amen. Et verset 25. ʻĪrava 25. Remarquez bien comment les Juifs, les disciples, qui étaient tous juifs, ont répondu à ça. Tāmata na tātou e tiʻo mai i te pāhonoraʻa a teie mau ʻāti Iuta i roto i te manaʻo tā Ietu i parau. Mais qui peut donc être sauvé ? ʻO vai hoʻi te taʻata e nehenehe e faʻaorahia? Ils furent tous étonnés. E ʻua māere rātou. Pourquoi ? Nō te aha? Parce que pour eux, étant juifs, un homme riche Nō te mea nō rātou, i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa e ʻāti Iuta, te hōʻē taʻata moni, était un homme bon, te hōʻē taʻata maitaʻi. Riche en bonnes œuvres. ʻOia hoʻi maitaʻi i roto i te ʻohipa maitaʻi e ravehia ra. Et quand Jésus dit, il est dit très difficile pour un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. E ʻia parau ana Ietu, mea faʻaʻōhie te taʻata moni te tomo i roto i te pātireia, mea ʻere te mea ʻōhie nō te taʻata moni te tomoraʻa i roto i te pātireia. Pour eux, cela signifie qu'il est très difficile pour un homme bon E nō rātou, tē manaʻo ra rātou, mea ʻere te mea ʻōhie nō te hōʻē taʻata maitaʻi. Et si un homme bon ne peut pas le faire, quel espoir y a-t-il pour un pauvre pécheur ? Mai te peu te hōʻē taʻata maitaʻi ʻaita ʻōna e nehenehe e rave, e aha paʻi te huru nō te taʻata hara? Et quelle a été la réponse de Jésus ? E aha ia te pāhonoraʻa a Ietu Metia? Verset 26. ʻĪrava 26. Jésus les regarda avec pitié. Hiʻo atu ra Ietu ia rātou, nā ʻō atu ra. Et leur dit, aux hommes, cela est impossible. Eʻita mau ia e tiʻa i mua i te aro o te taʻata nei. On ne peut jamais faire notre chemin vers le ciel. Eʻita tātou e nehenehe e rave i tō tātou ʻēʻa i te pātireia. Mais à Dieu, tout est possible. Te Atua rā e tiʻa ia i te mau mea atoʻa. Heureux les pauvres en esprit. Nō reira, e ao tō te taʻata i veve i roto i te oraraʻa pae vārua. Ce n'est pas heureux ceux qui sont bons. E ʻere te ʻīrava e parau ra, e ao tō terā taʻata maitaʻi. Ceux qui obéissent aux règles. ʻO rātou tei haʻapaʻo i te mau ture. Donc le royaume des cieux est à eux, non. Tē parau ra te pātireia nō rātou, ʻaita. Christ dit, heureux les pauvres en esprit. E aha te auraʻa o terā parau, e ao tō te haʻehaʻa te ʻāʻau? Que veut-il dire de plus ? E aha te mea tāna hinaʻaro e parau faʻahou? Heureux ceux qui n'ont pas confiance en eux-mêmes. ʻO rātou tei ʻore e tiʻaturi ia rātou iho. Donc la première condition fondamentale Te manaʻo mātāmua maitaʻi roa e au ia tātou ʻia rave. À être béni par Dieu, être un véritable disciple. Te haʻamaitaʻiraʻahia mai te Atua, ʻia riro mai tātou e mau pipi mau nō Ietu. Est de reconnaître que vous êtes spirituellement totalement en faillite. E ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite nā mua roa i tō tātou huru, mea pau. Et oui, la première bénédiction ʻOia hoʻi te haʻamaitaʻiraʻa mātāmua. Qu'apporte l'évangile, c'est la paix. Tā te ʻevaneria e hōpoi mai nei ʻo te hau ia. C'est la paix avec Dieu. ʻOia hoʻi te hau i roto i te taʻata e te Atua. Et lorsque la paix règne entre Dieu et nous, ʻIa ʻitehia te hau i roto i te taʻata e te Atua. Il lance un appel. E reira ʻoia e piʻi mai ai te hōʻē piʻiraʻa. Veux-tu être mon disciple ? Hinaʻaro ānei ʻoe ʻia riro mai ei pipi nāʻu? Et je pense que c'est le cas en cet instant. E tē manaʻo nei vau ē, terā te ʻohipa o teie taime. C'est ce genre de personne que Dieu veut utiliser. Terā mau huru taʻata tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻohipa. On peut avoir beaucoup de qualités, faire beaucoup de bonnes œuvres. E nehenehe tātou e fānaʻo i te mau maitaʻi atoʻa, i te raveraʻa i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa. Mais quand nous nous tenons devant Dieu, ʻIa tiʻa anaʻe rā tātou i mua i te aro o te Atua. Nous devons reconnaître que nous sommes des pécheurs. E au ia tātou ʻia ʻite nā mua roa ē mau feiā hara anaʻe tātou. Regardons la parabole de deux personnes. E hiʻo na tātou i te parabole o nā taʻata e piti. Deux personnes qui viennent pour prier. ʻO rāua ʻo tei haere mai nō te pure. Donc nous avons là deux types de croyants. E ʻite tātou i ʻō nei e piti huru mau taʻata tiʻaturiraʻa i te Atua. L'un était collecteur. Hōʻē, ʻoia hoʻi nāna e ʻohi mai i te mau tute atoʻa. L'un était pharisien. E te tahi e Pharisea. L'un avait tellement confiance en lui par rapport à ce qu'il a fait. Nō te mea te tahi ʻo tē nā ʻō, ʻo tē tiʻaturi i roto i te ʻohipa maitaʻi o tāna i rave. Content de son état. ʻOia hoʻi, ʻoaʻoa ʻoia i roto i tōna huru. Et l'autre était malheureux. E te tahi rā, i roto i te hōʻē ʻāʻau peʻapeʻa. Malheureux de son état. Peʻapeʻa i roto i tōna huru mau. Et comment celui-ci priait Dieu ? E tōna pureraʻa i te Atua. Il n'a même pas levé son visage. ʻAita ʻoia i amo noa aʻe i tōna hōhoʻa i mua i te aro o te Atua. Il avait trop honte de lui-même. Nō te mea tē vai ra te haʻamā i roto iāna iho. Il reconnaissait qu'il était pauvre en esprit. Tōna ïa ʻiteraʻa ē, tei roto ʻōna i te ʻereraʻa o te oraraʻa pae vārua. Et saviez-vous ce qui produit la véritable pauvreté spirituelle ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te mea e faʻatupu nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou tē veve nei tātou i roto i te oraraʻa pae vārua? Il se frappa la poitrine. ʻUa papaʻi ihora i tōna ʻōuma. Exprimant un signe de deuil. ʻOia hoʻi te faʻaʻiteraʻa ia i roto i te hōʻē huru e taʻata. Une tristesse intérieure. Te hōʻē peʻapeʻa nō roto roa mai i te ʻāʻau. Les larmes du cœur. ʻOia hoʻi te roimata o te ʻāʻau. Ça vous fait penser à quoi ? E aha te mea e te reira e faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou? À la deuxième béatitude. Te piti ia o te aʻoraʻa tā Ietu e faʻahiti ra. Heureux ceux qui pleurent. E ao tō tei ʻoto. Donc la deuxième béatitude, c'est le fruit de la première béatitude. ʻOia hoʻi te piti o te aʻoraʻa tā Ietu i aʻo mai, te hotu terā o te aʻoraʻa mātāmua. Se frapper la poitrine dans la coutume juive. Te papaʻiraʻa i tōna ʻōuma i roto i te oraraʻa e orahia e te mau ʻāti Iuta. Représentait un état de deuil. ʻOia hoʻi te faʻaʻiteraʻa ia i roto i te hōʻē huru, tē ora nei i roto i te veve, te pae vārua. Et il rentra chez lui comment ? E ʻua hoʻi ʻoia. Justifié. ʻUa haʻaparautiʻahia. On le considérait comme juste. Nō te mea ʻua faʻarirohia ʻoia e taʻata parautiʻa. Donc ce que Jésus veut nous dire à travers la première béatitude est que nous devons d'abord être vidés de soi. Te mea tā Ietu e hinaʻaro ra i roto i te aʻoraʻa mātāmua, tē hinaʻaro ra Ietu ē ʻia tātara tātou i tō tātou ʻāʻau. Afin qu'il puisse nous remplir de sa présence. ʻIa nehenehe Ietu ʻia pāhono mai i te hinaʻaro, ʻia ʻī roa i roto i tō tātou ʻāʻau. Remplir de son caractère. ʻOia hoʻi, ʻia ʻī tātou i tōna ra huru. Telle est la formule de l'évangile. Pas moi. Te reira te faʻanahoraʻa a te ʻevaneria, e ʻere rā nāʻu. Pas moi, mais Christ. ʻEiaha rā ʻo vau, ʻo Ietu Metia. Mais le pas moi est la partie la plus difficile. ʻEiaha terā ʻo vau rahi ē, te reira te vāhi fifi roa. Regardons maintenant un autre passage qui se trouve dans l'Apocalypse, chapitre 3, verset 17. E hiʻo na tātou i roto i te tahi manaʻo, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 17. Car il s'applique à nous. Te reira e faʻaʻitehia mai ra i roto i tō tātou oraraʻa. C'est Jésus qui parle à la dernière église. ʻO Ietu teie e parau nei i te ʻētāretia hopeʻa. À l'église de Laodicée. ʻOia hoʻi te ʻētāretia nō Rautitea. Il nous dit, vous avez un problème. Tē parau ra ʻoia, tē vai ra tō ʻoutou fifi. Et ce problème est que vous n'avez pas compris la première béatitude. E te reira fifi tō ʻoutou, nō te mea ʻaita ʻoutou i māramarama i te aʻoraʻa mātāmua tā Ietu i roto i te Mataio i te pene 5. Donc deux personnes donnent leurs évaluations. ʻOia, e piti taʻata teie e hōroʻa nei i te parau o tō rāua oraraʻa, tē faʻaito nei i tō rāua oraraʻa. L'un est Christ. L'un est Christ. Est Christ. Ouais. Hōʻē i roto i te Metia. Et l'autre est soi-même. E hōʻē, terā ia parau ē, ʻo vau rahi ē. Regardons. Tu dis, Laodicée se disant, au verset 17. Tē parau ra ē, tē parau ra ʻoe Rautitea. Je suis riche, je me suis enrichi, je n'ai besoin de rien. E taoʻa rahi tā ʻoe, ʻua faʻarahi au i tā ʻoe taoʻa. Ce n'est pas ce qui sonne comme le pharisien. E ʻere ia te mea e ʻitehia ra i roto i te parau a teie Pharisea. Et puis il continue. Et l'autre, tu ne sais pas que tu es pauvre, malheureux, misérable. E tē parau ra rā te ʻīrava ē, ʻaita rā ʻoe i ʻite ē, mea veve, mea fifi mau ā ʻoe, matapō. Et ça, c'est l'évaluation du Christ, le témoin fidèle. Terā ia te pāhonoraʻa a Ietu Metia i roto i te huru o Rautitea. Donc, Pauvre en esprit, ʻOia hoʻi, e ao tō te haʻehaʻa ʻāʻau. C'est de le reconnaître et de l'accepter comme Paul le dit, quel misérable que je suis. ʻOia hoʻi, e ʻiteraʻa ia tātou i tō tātou huru, i parau ai Pauro ē, e aha te faito o tō tātou huru. Mais il rajoute plus loin. E tē parau ra ʻoia i te tahi mau manaʻo, ā. Je puis tout par celui qui me fortifie. E tiʻa iāʻu te mau mea atoʻa, te Metia ʻo tei tauturu mai iāʻu. Et pour dire cela, ce n'est que lorsque nous réalisons réellement que nous sommes misérables. ʻIa parau anaʻe tātou i te reira parau, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite mau ā, e mau feiā faufaʻa ʻore anaʻe tātou. Misérables, incapables. Faufaʻa ʻore, ʻeita e tiʻahia. Et ça, c'est la justification par la foi. Terā, haʻaparau-tiʻa-hia tātou maoti te faʻaroʻo. C'est d'admettre que nous sommes incapables de faire ce que Dieu demande. Te fāriʻiraʻa ia tātou, eʻita tātou e nehenehe e rave i te ʻohipa tā te Atua e piʻi mai ra ia tātou. Mais cette incapacité nous pousse à saisir et à s'accrocher aux promesses de Dieu. Te reira huru, tē tūraʻi mai ra ia tātou ʻia rave i te huru o te Metia. Par la foi. Nā roto i te faʻaroʻo. Et accepter toutes les situations qui se présenteront dans notre vie. Te fāriʻiraʻa ia te mau fifi atoʻa e faʻaruru nei i roto i tō tātou oraraʻa i te mau taime atoʻa. Et c'est pourquoi Madame White dit que le travail de la justification par la foi Nō reira tē parau ra te vārua o te tau, te ʻohipa ʻia haʻaparau-tiʻahia tātou nā roto i te faʻaroʻo. Est de prendre la gloire de l'homme et de le mettre dans la poussière. ʻOia, te raveraʻa ia te hanahana o te Atua, te taʻataʻahi-roa-raʻa i roto i te repo. La gloire de l'homme. Ara, te hanahana o te taʻata. Donc, alors qu'on vient de là, non ? E nō roto mai hoʻi tātou i te repo. On vient de la poussière. Nō roto mai tātou i te vari. Donc, heureux les pauvres en esprit. Nō reira, e ao tō te haʻehaʻa ʻāʻau. Car c'est ce genre de personne que Dieu prend plaisir à utiliser puissamment. Terā te huru o te taʻata tā te Atua e faʻaʻohipa nō tāna ʻohipa. Quand Dieu est venu à Gédéon, dans Juges chapitre 6, ʻIa taiʻo tātou i roto i te mau Tāvana i te pene 6, tō te Atua faʻatātāraʻa mai pihaʻi iho ia Tipeona. Il lui dit, je vais faire quelque chose de merveilleux à travers toi. ʻO tē parau ra ē, e faʻatupu vau ia ʻoe i te ʻohipa maerehia nā roto ia ʻoe. Et savez-vous ce que Gédéon a dit ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha tā Tipeona i parau? J'appartiens à la tribu la plus faible. Nō roto mai au i te ʻōpū paruparu roa. Je suis le plus petit de la famille. ʻO vau te taʻata haʻihaʻi roa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. En d'autres termes, je ne sers à rien. E i roto i te tahi manaʻo, mea faufaʻa ʻore vau i te Atua. Donc, pourquoi veux-tu te servir de moi ? Nō te aha ʻoe e hinaʻaro e māʻiti ai iāʻu? Et Dieu lui répondit, ben, c'est ce genre de personne que je prends plaisir à utiliser. E parau ra te Atua ē, terā te huru taʻata tāna hinaʻaro ra e faʻaʻohipa. Et il l'a utilisé puissamment. E ʻua faʻaʻohipa ʻoia i roto i te hōʻē mana pūai. Moïse, prenons l'exemple de Moïse. E rave na tātou i te hōhoʻa o Mōte. Ce n'est qu'après 40 ans Muri noa mai 40 matahiti. Que Dieu vint à Moïse. Tō te Atua haereraʻa mai ia Mōte ra. Il lui a fallu 40 ans pour que Dieu puisse détruire cette confiance en soi. 40 matahiti i reira tō te Atua nīnāraʻa ia terā tiʻaturiraʻa i roto iāna iho. Et puis lorsqu'il avait atteint cette pauvreté spirituelle, E ʻia tae ra ʻoia i roto i te hōʻē faito haʻehaʻa roa i roto i te oraraʻa pae vārua. Dieu vint à Moïse et lui dit, E reira tō te Atua fāraʻa mai ia Mōte i te parauraʻa atu ē. Je vais t'utiliser. E faʻaʻohipa au ia ʻoe. Et qu'est-ce que Moïse a dit ? E aha tā Mōte i parau? Je ne suis qu'un enfant. E tamariʻi noa vau. Comment peux-tu m'utiliser ? Je peux à peine parler. Nā hea ʻoe e faʻaʻohipa iāʻu nō te mea e parau ʻūʻū vau. Et Dieu l'a utilisé puissamment. Faʻaʻohipa rā te Atua iāna i roto i te hōʻē mana rahi. Un personnage qui nous est présenté dans l'école du sabbat. Te hōʻē taʻata ʻo tē faʻaʻitehia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Pierre. ʻO Petero. Et nous avons pu voir qu'à la première rencontre entre lui et Jésus, Tē ʻite nei tātou i roto i te taime mātāmua e fārerei ai ʻoia ia Ietu. Il montrait cette pauvreté spirituelle. Tē ʻitehia ra te hōʻē ʻereraʻa i te oraraʻa pae vārua. Seigneur, éloigne-toi de moi. Te Fatu, faʻateʻa ʻē atu ʻoe iāʻu. Parce que je suis un homme pécheur. Nō te mea hoʻi e taʻata hara vau. Mais en restant auprès de Jésus, I tōna pārahiraʻa i pihaʻi iho ia Ietu. Plus de 3 ans, 3 matahiti. Pierre commença à devenir très confiant en lui-même. E reira tō Petero tiʻaturi maitaʻi i roto iāna iho. Il oublia cette condition de pauvreté spirituelle. E tōna ia haʻamoʻeraʻa i roto i terā ʻere i te oraraʻa pae vārua. Il commença à être sûr de lui. E ʻua pāpū ʻoia i roto iāna iho. Toujours motivé à faire ce que Dieu demande. Itoito noa ra i roto i te manaʻo tā te Atua e parau ra iāna. Mais Jésus a dû l'humilier à plusieurs reprises. Terā rā ʻua faʻahaʻehaʻa Ietu iāna i te mau taime e rave rau. Et même après sa résurrection, E tae noa atu i roto i te taime o tōna tiʻafaʻahouraʻa mai. Il lui a encore humilié afin qu'il puisse comprendre ce qu'est la pauvreté. ʻUa faʻahaʻehaʻa faʻahou ā ʻo Ietu ia Petero, ʻia nehenehe Petero ʻia māramarama. Trois fois, Jésus lui dit, Toru taime tō Ietu piʻiraʻa ia Petero. M'aimes-tu ? ʻUa here mau ā ʻoe iāʻu? Pierre répondit, Seigneur, tu sais que je t'aime. Tē parau ra Petero, ʻua ʻite hoʻi te Fatu ʻua here au iā ʻoe. Mais écoutez ce jeu de mots au travers des textes originaux. Tāmata na tātou e hiʻo i roto i teie mau parau e faʻaʻohipahia ra i roto i te ʻīrava. Et c'est ce qui est dommage qui n'apparaît pas dans les traductions françaises. E te mea peʻapeʻa nō te mea ʻaita te reira manaʻo e ʻitehia ra nā roto i te reo farāni. Jésus a utilisé le mot agapé. ʻUa faʻaʻohipa ra Ietu i terā taʻo parau here, agapé. Et Pierre, le mot phileo. E ʻo Petero i roto i terā manaʻo ē, terā here autaeaʻe. Donc, essayons de remettre la scène en place. E tāmata na tātou e faʻatanotano i te huru e ʻitehia ra i ʻō nei. Jésus demanda, Pierre, m'aimes-tu inconditionnellement ? Tē parau ra Ietu ē, Petero, ʻua here ʻoe iāʻu i te hōʻē hereraʻa mure ʻore? Et Pierre lui répondit, E tē pāhono ra ʻo Petero. Seigneur, tu sais que je t'aime. E te Fatu, ʻua ʻite hoʻi ʻoe, ʻua here au iā ʻoe. Mais d'un amour instable. Terā rā te hōʻē here tāʻotiʻahia. Fragile. E ʻere mea pūai, pāpū maitaʻi. Tu sais que j'ai de l'amour qui parfois blesse. ʻUa ʻite ʻoe tē vai ra te here, te tahi taime haʻapēpē. Voire même trahit. E tae roa atu i te hōʻē taime e hoʻo. Donc là, il montrait qu'il n'était plus sûr de lui. Terā tē faʻaʻite nei Petero iāna, ʻaita ʻōna i pāpū i roto iāna iho. Cet amour était tout ce qu'il avait. Te here, te mea e vai ra i roto iāna. Cet amour amical qui lui fait honte. ʻOia hoʻi terā here autaeaʻe, te mea tāna e haʻamā nei. Mais Jésus n'a pas été déçu. ʻAita rā Ietu i peʻapeʻa i te reira manaʻo. Il lui dit, Pais mes brebis. E tē parau ra Ietu ē, ʻa faʻaʻamu i tāʻu nau nana. Vous voyez, c'est lorsqu'on perd confiance en soi. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia tae te taime tātou, ʻaita tātou e tiʻaturi faʻahou ai i roto ia tātou iho. Que Dieu nous utilise. E reira te Atua e faʻaʻohipa ai. Mais la philosophie du monde, I roto rā i te hiʻoraʻa o teie nei ao. L'éducation du monde, Te haʻapiʻiraʻa o teie nei ao. Même la nature humaine de ce monde, E hau roa atu i roto i te nāturaraʻa o te taʻata i roto i teie nei ao. Sont en contradiction avec ʻAita te reira e tūʻati ra. L'évangile du salut. ʻAita te reira e tūʻati ra i roto i te ʻevaneria o te ora. La philosophie du monde dit, vous devez avoir confiance en vous. Te manaʻo o te taʻata tē parau ra o teie nei ao, tē parau ra e au ʻoe ʻia tiʻaturi noa iā ʻoe iho. L'éducation du monde dit, construisez votre confiance en soi. Te haʻapiʻiraʻa o teie nei ao tē parau ra e patu tō ʻoe tiʻaturiraʻa i niʻa iho iā ʻoe. La nature humaine du monde dit, tu peux le faire. Te nātura o te taʻata tē parau ra e nehenehe ʻoe e rave. Donc, aie confiance en toi. Tiʻaturi i roto iā ʻoe iho. Et là, il y a sûrement certains qui se disent, Pēnei aʻe tē vai ra te tahi o te manaʻonaʻo tē parau ra ē. Je ne suis pas bon. Je ne peux rien faire. ʻEita vau e nehenehe e tiʻa mai, ʻaita e mea e faufaʻa i roto iāʻu. Donc je vais m'asseoir. E pārahi au. Et rien faire. E faʻaea noa i te ʻohipa e nehenehe e rave. Ce n'est pas ce que Jésus voulait dire. E ʻere ia te mea tā Ietu i hinaʻaro ra e parau. Il dit, vu que tu es comme ça, je te veux dans ma relation avec moi. I roto i tō ʻoe huru, tē hinaʻaro nei au iā ʻoe i roto i te ʻatiraʻa ʻoe iāʻu. Car c'est ce genre de personne que je recherche et que je prends plaisir à utiliser. Terā te huru o te mau taʻata tā Ietu e ʻimi ra, e tē ʻoaʻoa nei ʻoia i te ʻiteraʻa i teie mau taʻata. Terminons avec le meilleur exemple, Jésus. ʻIa faʻaoti tātou i roto i te hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi roa ʻo Ietu. Il s'est fait homme. ʻUa riro mai ʻoia ei taʻata. Il a vécu comme nous. ʻUa ora mai ia tātou. Vêtu de cette nature pécheresse. ʻOia tē amo nei i terā huru taʻata. Et que dit-il de lui-même ? E aha tāna e parau nōna iho? Je ne puis rien faire de moi-même. Eʻita vau e nehenehe e rave nā roto iho i tōʻu pūai. Imaginons le Fils de Dieu. Tāmata na tātou i te māramarama, te Tamaiti a te Atua. Celui qui a créé ce monde. ʻOia ʻo tei poiete i teie nei ao. Et dire en moi-même, je ne peux rien faire, ou je vis par le Père. I te parauraʻa iāna iho, eʻita vau e nehenehe e rave nā roto iāʻu iho, nā roto rā i tāʻu Metua. Et c'est ce que Paul confirme également dans Philippiens chapitre 2, verset 6. Tā Pauro e haʻapāpū nei i roto i te tahi manaʻo tāna i pāpaʻi i roto i te Firipi, te pene 2 ʻīrava 6. Lui qui est de condition divine. ʻO te huru ia ʻoia nō te Atua. Il n'a pas regardé son égalité avec Dieu. E ʻore ʻoia i parau e huru tōroʻa ʻia faito atoʻa ʻoia i te Atua. Mais regardez ce que Dieu a fait à ces personnes au verset 9. E hiʻo na rā tātou i te ʻohipa tā te Atua i rave i roto i te reira mau taʻata i te ʻīrava 9. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé. Nō reira te Atua i faʻateitei ai i tō tātou Fatu ia Ietu. Donc, Êtes-vous découragé ? ʻUa tōʻaruʻaru ānei rā ʻoutou? Avez-vous perdu confiance en vous-même ? ʻAita ānei ʻoutou e tiʻaturi iā ʻoutou iho? Pensez-vous que vous êtes désespéré quand il s'agit de faire du bien, être bon ? Tē manaʻo nei ʻoutou i roto i te hōʻē ʻāʻau peʻapeʻa i te raveraʻa i te mea maitaʻi? Ben, il y a de l'espoir pour nous. Terā, tē vai ra te tahi tīaʻiraʻa maitaʻi. Heureux ceux qui sont découragés, E ao nō terā ʻo tei tōʻaruʻaru. qui n'ont pas confiance en eux-mêmes. ʻAita ʻoia e tiʻaturi iā rātou iho. Le royaume de Dieu est pour eux. Te pātireia o te Atua nō rātou ïa. C'est ce genre de personnes que nous allons trouver dans le ciel. Terā te huru o te mau taʻata tā tātou e fārerei atu i roto i te ao. Il n'y a pas de quoi se vanter dans le ciel. ʻAita te mea e nehenehe tātou e faʻahaʻehaʻa iā tātou i roto i te pātireia. Il n'y aura pas de gloire pour moi dans le ciel pour des opinions élevées. Ā, te hōʻē ïa vāhi maitaʻi nōʻu i roto i terā manaʻo teitei. Ils prendront leur couronne et les déposeront aux pieds de Jésus. E reira ʻoia e rave ai i tō rātou mau korona e tuʻu ai i pīhaʻi iho i te ʻāvae o Ietu. Et lui donneront la gloire. E reira ʻoia e hōroʻa ai i te hanahana. Heureux les pauvres en esprit. E ao tō te haʻehaʻa ʻāʻau. Que Dieu soit béni. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou.